pertama kalinya di musim 2025, Pecco Bagnaia gagal lolos kualifikasi sesi kedua. Bahkan di sprint pun, dia hanya mampu finish ke-13 dan menyelesaikan balapan utama ke-9. Di sesi wawancara dengan media usai sprint race, sekali lagi Pecco mengatakan kepada media bahwa ini salah satu momen terburuk dalam karir olahraga saya. Kami bekerja seperti biasa. Bedanya sekarang lebih rumit karena rekan setim saya mendapatkan hasil yang fantastis. Motor kami sama, tetapi ada reaksi yang sangat berbeda saat dikendarai. Motor mereka tetap tenang saat pengereman, sementara motor saya banyak bergerak. Itu rumit bagi mereka juga, tuturnya merujuk pada para teknisi. Bagaimana menurut kalian? Silahkan jawab di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan berita tentang dunia sport otomotif. Terima kasih.